Fundasaun Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, realiza torneiu FALINTIL ba jéneru ho modelu futsal ne'ebé mak envolve parseiru sira hodi halo kompetisaun. Torneiu ne'e rasik realiza iha kampu Kuartél Jerál F-FDTL Fatuhada, Dili, segunda-feira, loron 4 fulan Setembru tinan ne'e. Hanesan membru FALINTIL, Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Brigadeiru Jenerál José da Costa Soares Trix, sente haksolok ho realizasaun torneiu jéneru Kopa FALINTIL ne'e. Uluk FALINTIL organiza hodi hetan ukun-an, no ohin loron eziste ona, no atu komemora aniversáriu FALINTIL nian ba dala 48, komisaun organizadora realiza jéneru Kopa FALINTIL. Trix mós husu ba komisaun organizadora atu bele kontinua eventu hanesan iha tinan sira tuirmai, tenke habelar iha munisípiu hotu. Elementu membru FALINTIL ida ne'ebé América ne'e, ha'u sente kontente i ha'u obrigadu wa'in ba komisaun organizadora ne'ebé bele halo Kopa jéneru FALINTIL nian, tanba ohin temi kona liafuan FALINTIL ne'e uluk, ne'e realmente FALINTIL mak organiza oinsá para depois ita bele ukun-an, to'o ona ohin dia 20, to'o ona 24 tan, ita rona tan FALINTIL, Kopa jéneru FALINTIL nian. Ida-ne'e maka bangga, maibé ha'u haree ba ne'e ela foin maka plaka ne'e, ha'u konta ba ne'e sá foin hitu ka ualu sia ida hanesan ne'e. Maibé prósimu, iha loron ikus mai karik halo oinsá para komisaun organizadora ne'e bele la barak, mas habelar tan uitoan, habelar, habelar, para depois ita bele, ita-nia Kopa ne'e bele la'o nia futuru, i ninia alargamentu ne'e bele to'o territóriu laran tomak. Ida-ne'e maka husu ba ita-boot, liuliu ba komisaun organizadora, hanesan mós importante ida mós ha'u hakarak agradese ita-nia DCP belun ne'ebé koopera dezde ha'u to'o ohin loron bele mós marka prezensa ne'e, ne'ebé ita hotu basa liman ba ida-ne'e, hanesan mós ita-nia jéneru feto, Sekretáriu Estadu ne'e hela, para oinsá enkoraja ami, enkoraja ne'e arranja kondisoens ba ami, liuliu ba komisaun organizadora, la'ós em termos práticos, maibé hakarak fó hatudu katak ida-ne'e, ha'u hakarak obrigadu wa'in ba be Ministériu Defeza ne'ebé bele arranja fatin oan ne'e, i ha'u espera katak aban-bainrua ne'e, sekretáriu ne'e ona haree ho matan, kondisoens saida mak ita bele halo improvement ba fatin oan ne'e, hanesan mós la'ós de'it ne'e, bele mós loke tan fatin iha, por ezemplu, iha Maliana, ka iha Oekusi, buat hotu-hotu ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.